Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ibá Rohingya Mozlum TV. Zedún bái inde Rohingya Mozlum TV ttún discussion ba hóbor abori zin fúnor bái inde bekkúne e channel lore subscribe gorí rakíba ar zeddúr faro eddúr share gorí. 2025. Acá gorí de Rohingya bái beradar ól bála asó buli dua gorí de, hók kan ekká gorí siní loibolla Allah bekkúnore toufik. Aziya kessú hotá hoó foredde Taekwondo mastor uggúa zibá Muhammod Solim buli hoó. Íbar maa wala eriya. Maaye hoór edilla, ziye hoór endilla, edilla, Taekwondo mastor hoódde híbaye hoór edilla. Ere mettela mettela hoijja diyaré girosor bíra usol goró hoódde endilla mikká uore mamala. Ere ehón kes lofélaiyé de kessú RSO mazé hoódde napakor nosol aijjó asé. RSO mazé kessú Ruáingga Arkanor zobinor mazé ham goríbo de héndilla hodún kessú maincór fuain asé, ham goríbolla kessú Ruáingga zulúm háiye de híinor mazé bodola loibolla. Ham nogoillé ekka dana fet fure de héndilla maincór fuain nosol hodún asé, ar hodún koum biyari hodún napakor nosol. Hér bútore bicí sintar bicói héen hottó. Mani Ruáingga bácai hoói no fare, Bangla báca loi ar hotábattára hoódde onek sintar bicói ehón. Ze Muhammod Solim Taekwondo mastoror maiya, híbar mamala híba bicí sintar bicói héen hoitó sar. Mamala ehón RSO mazé hodún napakor nosol asé aijjó, hítarar edde zibá uggúa social media mazé Anisul Mustafa hoódde mutti, Mutti Anisul Mustafaye fotowa dibo, uitará kes loribo, mamala hé durot foóñiccé goi, hé hísabe kessú hotá hoó no fare. Hás gorí aró hoitó saidde Ruáingga bái beradar ól. Ze party goríba mamala zibá Taekwondo mastor Muhammod Solim buli hoódde híbar maiyafuar mamala ziyán asé, yián óiye de uggúa bicí master plan hoódde né, éilla plan loi gorédde. Kiyólla héen hoódde óile Arkanor zobinor hál, Arkanor zobinor ham ziyán asé, yían Ruáinggar ham Ruáinggattú goríyaré dec yíanor azazi hók. Azazi zeén óibo goi hók to homse hom faa foribó, yían Ruáinggaye dilor mazé fit gorí félaiye. Mamala híba ehón kessú na kessú híjorotor zobinor mazé mamala híba salu ói giyói. Hár zaga híjorotor zobinor mazé 10 lak, 12 lak asé de zobin híyanor mazé zulúm háiyaré ailé zulúmor bodolat mazé ki gorá foribó de híyan 12 bosór zodi fissá tái zaile yó ehón mamala híyanor híjorot óile híjorotot ói baade híjorot ói ar ki gorá híyan Ruáinggaye buzí. Doroza baijjé, matá dhebalot maijjé, ikká de itar doroza, uitar doroza, bañc loi giyé, ikká goijjé, kiyé leidar boinné, kiyé ikká goijjé, bout dhila gorí goráito sai baade Ruáingga ókkole. Ehón ahér anjam buzí faijjé de zar hók tattí talac, zar ham tattí gorá. Híjorotor ziyán ekkán hákikot asé, híyanor mazé lama. Héndilla kessú zator mazé ehón mamala óiye. To híyanor héen hoódde óile ziín napakor nosol koum báca bodoli félaiye de sintar, hítarar honó ekkán ham nái, hítarar fet mori zaiboi. Yían hítara hoi faijjé, fet otometik mori zaiboi. Ruáingga Bangladecór mazé tár héen hoódde óile hítara Bangladecór zobinor mazé táki Ruáinggare dók di, kidnap gorí, ARSAr bazai di, baade dhahañti gorí, manúic mari, yaba tabletor ham gorí, maincór zar fuaindóre boardingor mazé beccá bana félai. Héndilla ziín hodún tarár biznes aiccé. Ruáingga zodi nizor ham mehénnot nize gorí aré, híjorotor sífotor apnai aré, hákikotor mazé foóñsi aré zodi hítara Arkanor zobinolla zodi mehénnot gorér héen hoódde óile hom thaimor mazé ham yían kamiyab óibo. Híyanore kessú RSO napakor nosol asé de hítara buzí faijjé hoózon. Bec noóile kessú manúic, bála manúic asé, macállah, RSO goré de, hér bútore koumolla fet fure de, éilla manúic lop faiyum mui. Kessú napakor nosol naiya, biznes, Ruáingga biznes goré diya, yaba tablet, kidnap gorá, rep gorá, dhahañti gorá, maincóre mara, dóra, maiyafuaindóre bolotkar gorá, manúic mariyaré ARSAre bazai diya, boardingor mazé zaiyaré maiyafuaindóre beccá bana féla. Héndilla hodún biznes gorédde manúic asé de, hítara yá buzí faijjé de, ham yían bicí hótornak hítaralla. Kiyá Ruáingga koume zodi Ruáinggar ham, zar ham te gorí aré zodi Arkanor zobinor hók yían zargín te talac gorér héen hoódde óile ítarar ar zonor háñcor mazé kutta ziín ar thaimor tola asé, ítarar honó ham nái. Yían ítara buzí faijjé. Buzí fari baade Muhammod Solimó zibá Taekwondo mastor hoódde hítar hátai maiyafua zibá asé, híbaré mohóra banaiyaré ham ín bekkún gorédde. Hér bútore ziín baár decór mazé kuttar dol hodún na, gágguar dol hodún na, re fotowa der buli hoi aró gibot gorédde hodún nái. Anisul Mustafa Mutti. Hítar hér fotowa aiccé ehón mamala. RSO ye kes lodher, ziín RSO ziín koumor lohó ói asé eriya. Koumor nam di biznes goréya, yaba tablet hár burai goréya Ruáinggar namot. Héndilla hodún ziín kutta ókkol asé, hítara bóle kes lodhíbo, fotowa dibo de ite. Rohingya báindore hoitó saidde, ze honó thim goró, mamala yiánor mazé hákikot nái. Mamala yiánor mazé maiyafua híba, híba loiyaré, zibá loiyaré biyá cádi óiye, hítara loiyaré kessú ekku fúañti zodi hítara kéladula cíkke en hoódde óile muhábbot mikká óiye. Bafor ziyán ekkán mamala yián bura nozor mare, zala baade endilla zendilla ziín ekká asé, híinolla bóli hoiyaré maiyafua ibáye ítar biyá gorí félaiye. Ehón itattún itare kessú arusu, itar hotá yó tode giyano ne, sintar bicói héndilla wa. Híte arusu mujahedottú bóle ki saádde, help saádde. Arusu mujahed horé uçó? Ó, taekwondo master uçá begairot. Arusu mujahed horé? Arusu zodi mujahed óito bóli, arusu zodi mujahed bointo bóli, arusur mazé mujahed táito bóli, 12 lak Rohingya koum iín dec bidecór mazé iín wá foitto né, wá no foitto to, 45 bosór foijjonto arusur mamala yián. Ehónor woktót mazé honíkkoré target goríbolla no sair, wokto yó no. Baade yó hoó foredde ziín arusuttún mamala yián matát loiyaré, ziín hodún propaganda cúru gorí diyó, Bangladecór híjorotor zobinottún Arkanor zobinot wafes zaibolla ziyán hámaha hákikot gorá foribó age adda fisé, híanoré buzí fariyaré Rohingya koume ziyán plan loiyé, híanor mazé gófla dibolla bóli hoiyaré ziín arusu buzdil hodún asé dé hére kessú buzdil maincór fuaindé zibá plan loiyó. Mohóra banaiyé dé Muhammod Solim hoódde taekwondo master ítar hátat zerfua híbaré loi. Ibá hotornak plan. Ibá wokto honnúa loiyaré goijjé héen hoódde ehón Bangladecór zobinor mazé bekkúne hoói faro, hoó no fore dé héndilla ekkán hotá. Baade yó Bangladecór zobinor hálot bodoli giyói, ehón bodoillé. Hás gorí híjorotor ziyán zaga asé, híjorot óiye dé ziyán zaga asé, kompon asé, híanor mazé hálotor bodoli félaiyé Rohingya koume. Hér mazé Bangladecór kessú hál halot, din manoiya, din buzé dé, din modin sole dé, dinolla ador muhábbot asé dé, héndilla maincé kessú híanor mazé mehénnot ya Bangladecór bortoman sorkar ya ze honó ekká kessú hámaha diya foribó dé ekkán facility yián diyé dé héndilla mikká kessú na kessú asé. Híanoré buzíyaré arusur kutta ziín asé híin loi baár decór mazé háñcor mazé gák guwádde fotowar nam diyaré híin loiyaré zibá plan kélor kamiyab noóibo mor hísafe. Kamiyab noóibo dé hísafe kuttar dil gák guwái faribá, ham noóibo, zar beça te loiyé, zar ham te goríbo, Rohingyar ham Rohingyaye goríbo, tuáñra kuttar dil gák guwáiyaré honó faida noóibo, faida gorí nofaribá. Toi hoitó saidde zibá ke fotowa dito sódde Mufti Anisur Mustafa asé, tuiyó, ziín arusur kutta ókkol asó, tuáñra yó. Zetará gorór eriya ibá mohóra banaiyaré ar zonor izzot loiyaré kélor. Here baforé yó dode kutta bana félaiyó. Zibá taekwondo master bóli hoódde Muhammod Solim háttai baf hítare yó kutta banaiyaré. Maiyafuar izzot loiyaré ziín social mediar mazé kélor kamiyab noóiba kiyá, maiyafua híbattún zamair wokto óiye, sónsari goríbar wokto óiye, be muhábbot gorí lok. Toi híbattú fosón laiggé, híbaye lofélaiyé, zar zindigi te goríbo, kutta kuttar zagat tái zaiba goi, gák guwaiya gák guwai zagat tái zaiba goi, háñcot mazé zetará taimmor tole asé, ítara taimmor tole tái zaiba goi. Zetará gák guwar, ítara gák guwar tái zaiba goi, mogor ham Rohingyar hín Rohingyaye gorí félaibo. Toi buzá foredde woktoré saiyaré yián tuáñra ekkán akéri plan mari saila. Bangladecóttun bicí Rohingya gairotor sáte ekkán plan loiyé, plan yián báñibolla ziyán ekkán loiyé, tuáñra yiánot kamiyab noóiba. Eddúr tuáñrare mocuwara hísabe homodde eriya kutta gák guwádde híin, gák guwani homai faro no sóna, ham noóibo dé. Rohingya gairotolla asóle. Toi begairot bana félaiyé dé hodún kessú murubbi kuwalaiyaré héndilla hodún manúic accíl. ARSAr fiçor mazé zibá tulí dibolla bóli hoiyaré plan goijjé gela Arkanor zobinor mazé ham gorédde hone ARSAye. Arkanor zobinor mazé ham gorédde ARSAye. Rohingya koum 12 lak aiccé dé hítara dekédde ARSAye ham gorédde híyan. ARSAr kamiyabi dekíyaré Rohingya koume hámaha mojburan noó, hítara kúciye kúciye ARSAr sáñt diyaré ham goríbo dé yían tuáñra hoói faijjó, tuáñrar bát mori zaiboi. Ziín baár decór mazé kuttar dil gák guwá tuáñraró honó faida noó, noóibo yó. Híanoré buzíyaré noiya plan loiyaré kuttar dil gák guwár baár decótti fotowar nam di gák guwaibolla sór Anisur Mustafa tuiyó goittó sór. Ziín arusur mazé sintar bicói en hoódde ziín kutta ókkol asó, ono ham noóibo toó. Ó bázi ókkol, 10 bosór, 11 bosór foijjonto kuttar dil gák guwáila, honó ekkán faida noó. Ehón Rohingya gairot óiyaré, gairotola boniyaré, ze moksód loiyaré hítara ekkán híjorot óiye, asól moksódor mazé tará ekkán plan goijjé. Híanor mazé etodin baade tuáñra kuttar dil gák guwáile faida óibo né? Noóibo toó, yar agottú de honó faida gorí nofaró, ya gorí faribá né? No faribá to. Uçó sintar bicói marodde uçá. Tar baf ARSAr hál halot saiyaré, na bole hítara nojuwan ókkole ki goré, Rohingya koume plan ki loiyé, híyanor mazé kessú mehénnot gorí faro né só. Ar no faror héen hoódde óile gorom faní maijjé de kuttar dol no goijjó na. Gorom faní maijjé de kuttar dol no gorí aré nizam mari aré falok kuttar dol gorí, Rohingyar falok kuttar dol gorí nizam mari táko na beça, héen ka goror. Ibá bicí plan liyaré goijjé né, ibá mar thaim borbad noiddo, thaim borbad noiddo, zar ham te goró. Zar ham te goró, ibá bicí eggúa plan liyaré koumoré ekká gorí héran goríbolla buli hoiyaré wokto loi goijjé, mogor kamiyab no óibo, zar zar ham te zetará híjorotor zobinot asó, zar zar ham te goró, baáre asó, zar zar ham te goró, ibá liyaré thaim borbad noiddo, ibá eggúa kuttar dol gak goibólla, itará eggúa plan liyaré woktoré saiyaré plan goittó saádde ham no óibo. Tó acá gorí de Rohingya báiyain buzíbolla kucíc goríba. Uba hátái zidá hotálla izzot faluza gorí félar Muhammod Solim taekwondo mastor hoódde híte, mawa ka, maware mari dóriyaré, besirba biyarimma fallaiya, mari dóriyaré, kessú thiañ hái ar usuttú thiañ tuwa hái, baár decór mazé ikká de, ikká kessú kessú diyé, uwa hál halot dekér tó Rohingyar. Rohingyar gairot zinde óiye de yían dekér. Tó yían loiyaré ibá eggúa plan goijjé de, new plan. Tó ibá loiyaré kessú gorí no faribó né, zar zar ham te te goró, hár fara fara loiyaré ba de ziyán ziyán mocuwara gorá foré, hé torika loiyaré ham gorí zogói. Kutta bokta rahega, kam cholta rahega, ibá borabor ói zaiboi. Acá gorí buzí faijjó buli. Salam alaikum.